Ma rancak main ko ah. Paniang malu ah. Tampek biaso lah main lah. Eh, kama tu? Di tampek botang. Eh, oto lah bisa pakai. Oto pakai dak apa. Eh, kawan-kawan. Manga siko? Awak ni bagabuang samo kawan siko. Pitiang ado. Kalau ndak bapitiang, ndak usah siko. Tapi wak nio punyo kawan lo di siko. Pakak paja ko mah. Uruslah paja tu ah. Payang. Eh, kami dunia baru salasai ngecek mah. Urus ah. Bang tu bansaik, ndak level jo kami doh. Ko ah ko. Kalian ndak baa? Ndak baa doh. Kalian jahek bana mah, mantuak kalian se yang punyo dunia ko, mantuak kalian se nan kayo. Bagus, bagus. Pasukan indok-indok datang. Agak ciang. Wih, bagak yo. Alah tu mah. Kecek kawan kau tu ah. Bakiro kalian lai. Bawa paja bansaik ko dari adapan kami ah. Mampabusuak tampek kami se kalian mah. Lah, awak pai lai. Iyo, dia ndak sengajo, baru dia lah. Ya. Oh yo, kamu lai ndak baa? Ndak baa doh. Makasih yo lah nolong awak. Iyo, samo-samo. Ndak usahlah bakawan samo urang sombong tu, samo awak se lah main. Eh, malunyo kalau awak surang cowoknyo. Indak kamu surang cowoknyo doh, banyak yang lainnyo. Ah, oke lah. Awak pai antaan kayu ka untuak masak dek kakak awak lu yo, sambia pai solat ka masjid. Oke, aku nanti di rumah di. Ayolah, oke lah. Ya Allah, berikanlah hamba-Mu ini kekuatan dan ketabahan untuk menghadapi hinaan dari teman-teman hamba-Mu ini, ya Allah. Baliak lai ni. Ah, di dalam lah. Weh, lah buek pangawal mah. Ah, kecek ang ko. Ah, kecek ang. Ketek lah malawan lah. Kabur, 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 kabur. Ingek, Allah tu basamo hamba-Nyo yang sabar. Kalau awak babuek elok, elok lo baleh dek Allah. Iyolah, Uni. Awak talampau emosi bana, Uni. Ah, iyolah, dak gaya doh. Pailah pulang, Mak, lai. Ande lah, matak urang dah rancak den kabur lai. Defeat. Tiga. Wayang. Pitiang lah doh. Dak ado pitiang lah, usah siko. Ah, iya. Allah tu basamo. Ingek, Allah tu basamo hamba-Nyo yang sabar. Samo lai. Tunggu lah. Ingek, Allah tu basamo hamba-Nyo yang sabar. Iyo, iyo.